Ya nga u sa ṱaliwa nandi wo promisa vhathu zwithu ri ḓo zwi ita u sa zwi iti nga u sa ṱoliwa so hey sorry mini. Everything that happens is motivation. What up, everybody? You know what it is. 94 Brahma Mr. O. Eh? Briax and we're back again with another video. Mkala. So, I did like, when I'm gonna, ndi kale ndi khou vhudza upfhi hey man ni ḓo ita lini ndi ndi ḓo ita so ndo no pfha album yoṱhe um na heiḽa ya musana thidzembe the poet heiḽani um i think if mini lufuno what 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 havha dza khou vhuya vhona mukala vhathu vha tshi khou ambisana kha luimbo i was loving that one but yo man For action I thought eh, ndi ite heyi outcomes ina mulaedza nga maanḓa ngongwana eh, my, my problem nga zwirendo ndi uri zwi ṅwalwa nga tshivenḓa tshine na nṋe ndi tshi sa ndi tshi thetshelesa na tshiṅwe tshivenḓa tsha guzu tsha guzba a tshi na tshithu hafho hafho wa tshivenḓa tsha vhukuma tsho fhelelaho still ni nga si pfhe zwo khou ambiwa nga mini so that's, that's my problem tshi ḓa kha mafhungo a reaction but yeah man I listen to this songs on Spotify nga maanḓa ngongwana hu vho khou pfala hanefha fhethu eh, ndi muḓogwa na mina zwoṱhe muvhili ndi wawe eh, track dzo pfi muvhili ndi wawe ndi muḓogwa i want us to listen to this song ri ḓiphine ngona mukala and then hanefho nda ḓo nda ḓo zwi pfai hune zwi ḓo nyaga uri ndi zwi ṱalutshedze ndi ḓo ṱalutshedza u vhona but i'm gonna explain a lot because heyi track i na mafhungo manzhi nga maanḓa i pfi muvhili ndi wawe it's her body nga nnyi nga muḓogwa muḓogwa kha tshifhinga tshine u gwa ndi u gwa dindi to dig by dig the dig saying body is hers let's go Storytelling. A zwi na miṅwaha heyi musiki ha ngo mu tshivha kha lunako o mu tonda ngalo lwoṱhe na muvhili wa hone u tou zwi vhona u songo vhudzwa uri ndi muvhili wa tshibuṱebuṱe vhona mukalaha ndo vha ni songo vhudzwa upfhi muvhili hoyu wo ima zwavhuḓi u na lunako na muvhili ti a ngo begwa kale a tshi pfhe zwa itea mini tshi to tshia phanḓa Zwino na miṅwaha heyi musiki ha ngo mu tshivha kha U na 19 lunako khou fhasa kha tonda 12. ngalo lwoṱhe na muvhili wa hone u tou zwi vhona u songo vhudzwa uri ṅwana ndi mbiḓi hoyu o ri u dzhena samisaidi musidzana o mu tonda ngalo lwoṱhe Ndo pfa na something. muvhili wa hone u tou zwi vhona u songo vhudzwa uri ṅwana ndi mbiḓi hoyu. Ri ḓe ndi mbiḓi ro vhona mavhala so upfi na muvhili wa hone u to zwi vhona uri ṅwana ndi mbiḓi kongwana so ri ḓe ndi mbiḓi ro vhona mini mavhala mavhala nga hafha zwino kupfi u tshi pfi ndi mbiḓi u to zwi o naka zwi nyagi no vhudzisiwa ri ḓe ndi mbiḓi ro vhona mini lunako lwawe like lunako a lu nyagi no vhuso lu vhonwa nga muthu muṅwe na muṅwe hey that's a slick line hey muḓogwa hey the dig O ri u dzhena Sunnyside musidzana ya thoma u mu ṱanganyisa ṱhoho a ḓaḓa tshoṱhe ṅwananyana It's flat. a sedza zwifhaṱo a vhona zwo lapfa vhutshilo ha ḓoroboni a wana ho fhambanela kule na ha mahayani notshi dza thoma u kuvhangana nga u vhona lunako dza fhaṱa maṱaha na mazhana ndo Dza fhaṱa maṱaha na mazhana, maṱaha kha na mazhana I think ndi vhudzulo ha dzi ṋotshi, so ṋotshi dza mu vhona lunako dza thoma u muda dza thoma dza thoma u muṅo ndi u ṅoṅa ṋotshi dzi a ṅoṅa kana u ṅoṅa thunzi fhedzi mara ngori ṋotshi na na thunzi dzi a dzi anga dzi a ri fani nyana zwi amba dzi a ṅoṅa so dza mu ṅoṅa khongwana dza to mu ṅoṅa dzi tshi muṅoṅa dzi thoma u fhaṱa mazhana dzi thoma u mu ambisa hanefhaḽa na mini na zwoṱhe a ri pfhe zwo ha iteani. Wana ho fhambanela kule na ha mahayani notshi dza thoma u kuvhangana nga u vhona lunako dza fhaṱa maṱaha na mazhana notshi dza ri mutoli wa hone hee vha ḽa woṱhe mutoli kha Ṋotshi dza ri mutoli wa hone hee like u a ḓifha dza ri mutoli wa hone hee u a ḓifha ṅwana dza ri mutoli wa hone u a ḓifha vha ita mini vha ḽa woṱhe na mazhana vha mu fhedza hmm? Ndi ngazwo tshi amba muthu ari arali nyago u tshila zwavhuḓi in life you have to be like a Zwi khou bva gai kha vhutshilo vha tea u tonga you know daidai because heyi namusi yawa at least ya ima mara matswele awa a tsha ima so nṋe vhaḽa mutoli woṱhe owa ende nga si tsha zwi khou bva gai u kuvhangana nga u vhona lunako dza fhaṱa maṱaha na mazhana mhm. no tshidza ri mutoli wa hone vhaḽa woṱhe mutoli kha eṅwananyana vha sia mazhana fhedzi fhedzi so ni tshi lafha notshi mazhana ha ḓifhi u ḓifha mutoli thi to lafha notshi ona ngori tsha vhone zwifha thi to lafha notshi but nga nḓila nda zwi ḓivha ngayo mutoli ni tshi ni tshi lafha notshi ndo bvisa mazhana ndo bvisa na mutoli heiḽani hani ḽa ya mbonyana ndi ne mutoli une wavha wa ḓifha but mazhana a to ḓifha u fana mini na mutoli hana swigiri u fana na mutoli heiḽani to zwi vhea ngeyo nḓila Dala no tshidza ri mutoli wa hone vhaḽa woṱhe mutoli kha e ṅwananyana vha sia mazhana fhedzi fhedzi muvhili ndi wawe vha mivhala yoṱhe na tshakha dzoṱhe mm. na nyambo dzoṱhe mm. hu ri dzigoloi na dzinnḓu na miri zwo vha zwi tshi ḓivha muvhili wawe zwiḽa ndi azwo pfhi arali dzimbondo dzo vha dzi tshi amba mm. Hey, mafhungo ra ḓo pfa manzhi muzona so ku tamba upfi vha khala dzoṱhe vha tshi mu ḓivha like o pfana na vhavenḓa vhatshena you know vhatsu you know like like o pfana na, na tshaka na tshaka dzoṱhe zwavhuḓi vhuḓi dzi nnḓu dzine a dzi ḓivha ndi mikhukhu ndi nnḓu khulwane nnḓu ṱhukhu goloi ndi dzi polo ndi Mercedes Benz like o vha a khou tou dzi tshintsha vha tshi khou fhedza mutoli Vha mivhala yoṱhe na tshakha dzoṱhe na nyambo dzoṱhe, hu ri dzigoloi na dzinnḓu na miri zwo vha zwi tshi ḓivha muvhili wawe. Dzi-levels dza gonya, mutsiko khae wa hulela, a vho ṱoḓa kholomo yoṱhe na maṋanga ayo. A wela nga ṱhoho kha vhaḽa vha maAfrika, a vhona. Like o vhona dzigoloi dzine ndo to o vhona zwe a vha khou sumbe zwe a khou fhiwa zwone afho a si tshiṱuku khungwana like zwi ḓi nga khamusi lese ni khou rengisa nga 200 na pfa i ṱhukhu ni ri hai mani ndi khou nyaga 400 ngongwana na pfa i ṱhukhu mani ni ri hai mani khou nyaga 600 like those kind of stuff ngongwana so ndi zwone zwa khou ambiwa afho pfhi a vho nyaga kholomo yoṱhe hmm? nduri ndo zwine pfhi you give some, someone a finger and then they want the whole hand Zwa u ṱavhanya hu zwa zwidzidzivhadzi, a thoma u phulekanya wawe muvhili a tshi dzhenisa zwidzidzivhadzi u itela u zwi phaḓaladza. A tshila vhutshilo a si tshe na vhutshilo, fhedzi muvhili ndi wawe. Ngei hayani vhabebi vhe ri ṅwana u magudedzini mm. mathina muvhili wo shanduka bindu tshiphiri tshawe tsha vha tshihulu hu sa vhe na ane a nga tshi ṱanza mm. ngauri ngei muthu u sedzana na zwawe o vha o shanduka u vha funguvhu mivhala i mivhili ḓoroboni e o vho shanduka u vha funguvhu Ho vha ho shanduka u vha funguvhu mivhala mivhili, funguvhu ḽo ruthilaho wine ḽa fhira muḓi ḽo kovhela. Mm, okay. I think that's where it's coming from. Tshihulu hu sa vhe na ane a nga tshi ṱanza ngauri ngei muthu u sedzana na zwawe o vha o shanduka u vha funguvhu mivhala i mivhili ḓoroboni e mutswu zwa vhukuma hayani nahone a mutshena zwa vhukuma mivhala yoṱhe vhuvhili ha ḓoroboni a mutswu hayani a mutshena like Vhutshilo hawe ha hayani na vhutshilo ha ḓoroboni hu vha ho fhambana. Zwi ḓi nga vhaṅwe na vhathu vhanzhi vhane vha vha dzi yunivesithi right but a yunivesithi ndi u out of closet o ḓi ṱanganedza as a gay person right but a tshi swika hayani ha tsha vha that gay person u mbo ḓi thoma u vha muthu na vhori khamusi vha mu ḓivha ene hayani so nga maanḓa ri tshi pfhi vhutshilo vha hu vhutswu thi funguvhu ḽi na ṱhoho ndi ṱhoho ndi ṱhoho funguvhu ḽi na na mukulo mutshena kana ḽi na mitalo ḽi na mitalo mitshena nyana so mutalo muthihi vho tonga muthihi i think ndi kha mukulo kha mini tsha humbula but yeah na muvhala mutshena na muvhala let me say funguvhu ḽi na muvhala mutshena so hupfi o shanduka vha funguvhu khongwana hangei ḓoroboni ndi mutswu Khongwa right nga nḓila u tshila vhutshilo ha dark u tshila vhutshilo ha maswiswini hayani ndi mutshena khongwana hayani u tshila vhutshilo ha vhuḓi but ey ṅwana ngo luga na mini na zwoṱhe nga nḓila matshilo awe o fhambana khongwana ndi tsiko vhuvhili. I kho vha o shanduka u vha funguvhu, mivhala i mivhili, ḓoroboni e mutswu zwa vhukuma, hayani nahone a mutshena zwa vhukuma. Mivhala yoṱhe vhuvhili hayo i khae. Wa ḓivhudzisa uri matshilo aya u a wanafhi? Hune u si vhe na vhuimo, masiari a ḓuvha u na riṋe, ḽa kovhela u hana ndayo. Uri a thi laiwi ndi fhira muḓi ḽo kovhela. Hawe vhuvha a ri hu ḓi. Ngauri u ri kanganyisa nga mivhala. Hau vhutshilo a thi ngo tama, wanga muvhala ndo khetha, vhunga zwanga ndo khetha, nge nda ḓivha zwine nda vha. Vhutshilo ndi hau, ndi u tou nanga zwine wa ṱoḓa. U tshila a hu tshilelwi, ṋamusi vhabebi vhe ngavhe ri zwi ḓivhe zwa phanḓa, ndi musi ro dzivhela. Vho kundela u ṱanganedza musi vha tshi zwi vhona kha zwiya na muya. Vhe ngavhe ri ḓivhe mathomo azwo, ndi musi ro gwa midzi zwa fa. Vha vho swaya phosho vhe vha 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 tshi ḓivha, fhedzi vhone vhe muvhili wo vha u wawe. Tsilu ḽi ḓo lo dzeula musi. Vha vho swaya phosho vhe vha vha tshi zwi ḓivha, fhedzi vha ri, Vhathu vha hashu, muthu ndi muhulwane, muvhili ndi wawe, a nga ita zwine a funa nga muvhili wawe. Funguvhu ḽo ri thila iwe ḽa fhira muḓi ḽo kovhela. Rosa mu amba naye a ri hey this is my body. It's my body. Tsilu haḽo unga mmbwa i tshi ṱanza maṱanza ya dovha ya a ḽa. O tou nanga ngauri muvhili ndi wawe, hoyo muvhili wo vha u wawe. Yo, thank you guys, thank you guys for watching. Ndi Mudogwa The Dig. Track ya vhudzopfi muvhili ndi wawe. Nṋe ndi pfa Bulama Mr. Up reaction and a thi khou nyaga u amba zwinzhi. Go and stream the album. Na album iyo ipfi hoyu ndi nṋe. Eh, avha ya vha thisa album. Na nyimbo 13, I think ndi 10 fhedzi, right? I think ndi 10 fhedzi if I'm not mistaken. Ah, ndi 9 fhedzi. So please go and enjoy. Ina vhutakani mudawe album ina Thidziambi the poet, ina Blesser, ina Andisani Makuya, ina Papathile like come on man go and listen to this album man ongala ni gude zwinzhi nga vhurendi na mina zwoṱhe ngo vha ndi vhanzhi fhano Venḓa thile vha ḓiphine. Hey, I'm out.